Pamiarsa, wénten sia diri tenaga farmasi ring RSUD Buleleng terkonfirmasi positif COVID-19. Tios tenaga farmasi, tenaga kesehatan sakadi petugas IGD, tenaga gizi, tenaga gudang miwah adiri dokter taler terkonfirmasi positif COVID-19. Panglahlah COVID-19 nyabran rahina sayan nincap ring Kabupaten Buleleng. Kakantenang ring RSUD Kabupaten Buleleng, virus puniki sampun nglahlah majeng tenaga kesehatan sane dahat ngosahang. Katureksain wenten sia tenaga farmasi sane terkonfirmasi positif COVID-19. Tenaga farmasi katarkayang keni panglahlah saking tenaga farmasi sane ngamargiang tirta yatra ngiterin Bali rumasuk ring wewidangan zona oranye. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Gede Suyasa, matutang ring kawentenan panglahlah COVID-19 ring RSUD Buleleng punika. Tios tenaga farmasi, tenaga ring IGD, saha ring bagian tiosan kajantenang terkonfirmasi positif. Paiketannyane taler kantun nglaksanayang swab majeng angga sane naenin kontak erat sareng tenaga nakes terkonfirmasi. Di bidang farmasi yang menghadapi penularan COVID, ya. Ini juga disebabkan salah satu dari anggota dari ruangan farmasi itu yang memiliki perjalanan dari berbagai daerah di Bali, khususnya dan daerah-daerah yang juga zona orange sekarang, ya, ataupun zona merah, dan ini terpapar lebih awal. Saat ini baru tercatat di kita ada sembilan, dan tentu ini akan terus berkembang seiring dengan adanya swab tambahan. Dari sisi tracing berkembang jumlah yang kita tracing dan kita swab. Rauh mangkin ngenenin indik tugas ring farmasi kamargiang antuk shift. Majeng tenaga medis terkonfirmasi sampun nglaksanayang isolasi mandiri santukan madue gejala ringan. Komang Yuda, Bali TV.